Pamodi ki bu alma ta sinti inkietu? Ten un kansasu ki dormi ka ta rezolve. Ten un vaziu ki suksesu ka ta konsegi intxi. Ten un solidon ki pode existi mesmu dentu di multidon. Txeu genti pasa anus ta tenta fuji di es sintimentu. Algun ta tapa-l ku divertimentu. Otus ku trabadju, otus ku prazer, otus ku relason, otus ku álkol, droga, barudju, redi sosial. Vida sénper okupadu. Ma eventualmenti, silénsu ta xega. I na silénsu, alma ta kumesa pâpia otra bês. Mundu modernu ta xeiu di kozas pa mante ser umanu distraídu, notifikason, vídeo, diskuson sen fin, scroll infinitu, barudju konstanti. Silénsu bira diskonfortável pamodi silénsu obriga-nos enfrenta nos pensamentu, nos vaziu, nos medu, nos alma i la fundu, txeu genti ta karega perguntas ki raramenti ta fla na voz altu. Pamodi ki nada ka satisfaz dretu? Pamodi ki prazer ta pasa tão rápidu? Pamodi ki korason sénper kre más? Pamodi ki morti ta da medu? Pamodi ki nos ta prokura signifikadu? Pamodi ki beleza i eternidadi parese ligadu? Es perguntas ka é asidenti, es é umanu. Bíblia ta ensina ki ser umanu foi kriadu pa komunhon ku Deus. Na kumesu, umanidadi ka era só kriatura ta sobrevive na planeta. Nos foi kriadu pa anda ku Kriador. Es signifika ki alma umanu inda ta karega vestíjiu di oríjen, memória di kasa. Mesmu genti ki rejeita Deus kontinua ta prokura amor perfeitu, justisa perfeita, pas ki nunka ka kaba, beleza sen kurupson, signifikadu ki morti ka destrui. Algu dentu di nos ta stika pa alén di mundu vizível. Eklesiastis ta fla, Deus pôs eternidadi na korason di ómis. Es frazi ta splika txeu di nos inkietason. Ser umanu ka foi kriadu pa vive satisfeitu sô ku kozas tenporáriu. Isu ka signifika ki alegria di téra é mal. Amizadi é bon, muzika é bon, mar é bon, amor é bon, risu é bon, kumida é bon, ma kozas tenporáriu ka konsegi sustenta pezu infinitu di alma. Korason umanu ta kebra ora ki el spera. Relason salva-l, dinheru konpleta-l, prazer kura-l. Suksesu da-l identidadi. Nada di es ka aguenta pezu di eternidadi. Inda sin, mundu interu ta tenta konvense-nos di opostu. Problema di umanidadi ka é só ki nos peka, é ki nos kontinua ta bebe na posus ki ka konsegi da vida. Pamodi es, konversa di Jezus ku mudjer na posu é tãu profundu. Jezus ka staba ta pâpia sô di água físiku, el staba ta pâpia di sedi di alma. Ser umanu é kriatura ku sedi, ka sô sedi físiku, sedi spiritual, pa ser konhesidu, pa ser amadu, pa ser perduadu, pa pertense, pa ten pas, pa ten sentidu, pa volta pa Deus. Txeu genti pasa vida intera tenta mata sedi spiritual ku substitutus, prazer, poder, status, seksu, relason, susesu, distrason, spiritualidadi sen rendeson. Ma sedi kontinua. Pamodi es. Txeu bês mésmu dipôs di algu konsegi kuzê ki el sénpri kiria, vaziu inda fika, pamodi alma ka foi kriadu pa susésu, el foi kriadu pa komunhon. I pekadu finalmenti ta kansa alma. Na komésu, pekadu pode parese liberdadi. Prazer, adrenalina, kontrolu, eskapi. Ma ku ténpu, el ta seka interior di pesoa. Ka pamodi Deus odia alegria, ma pamodi separason di fonti di vida inevitavelmenti ta traze morti interior. Kuantu más umanidadi ta afasta di Deus, más korason ta perde direson. I es dizorientason ta parese na ansiedadi, dependénsia, vaziu, dizisperu, konfuzon, identidadi kebradu, inposibilidadi di deskansa. Inda sin, txeu genti ta tenta rezolve prubléma spiritual ku soluson puramenti terenu. Ma alma ka pode kura ku mesmu koza ki dexo-l vaziu. Pamodi es konviti di Kristu é ton radikal, El ka ta oferese sô melhora moral, El ta oferese água viva, rekonsiliason ku Deus, diskansu pa alma.